Pusat Pendidikan Wawasan Kebangsaan Banjarmasin akan memperkuat pendidikan Pancasila dengan mengadopsi kearifan lokal dengan mendorong Raperda Pendidikan wan Wawasan Kebangsaan agar program pemerintah untuk menciptakan pelajar Pancasila dengan sekolah penggerak nang berkonsep sekolah rakyat, sekolah Garuda bisa berjalan dengan baik. Pusat Pendidikan Wawasan Kebangsaan Banjarmasin akan memperkuat pendidikan Pancasila dengan mengadopsi kearifan lokal dengan mempuskan Raperda Pendidikan wan Wawasan Kebangsaan agar program pemerintah untuk menciptakan pelajar Pancasila dengan sekolah penggerak nang berkonsep sekolah rakyat, sekolah Garuda bisa berjalan dengan baik. Dukungan nang akan diberikan Pusat Pendidikan Wawasan Kebangsaan Banjarmasin adalah Raperda Pendidikan wan Wawasan Kebangsaan di dalamnya memiliki kegiatan nang tetap kada meninggalkan kearifan lokal atau ciri-ciri lokal atau daerah nang tetap menjadi satu. Pembentukan pelajar nang berwawasan nasional ini pun kada meninggalkan harkat mereka sebagai urang banua. Ini dipadahakan Ketua PPWK Banjarmasin Bambang Budianto wayah takuni Prima TV di gelaran buka puasa bersama di Restoran Lima Rasa, Jalan Ahmad Yani Pal 3,5 Banjarmasin Timur, kamarian Jumat 28 Maret 2025. Bambang Budianto menyatakan rasa bersyukur atas dipercayakannya melanjutkan kepengurusan Pusat Pendidikan Wawasan Kebangsaan Banjarmasin nang merupakan salah satu lembaga nang bernaung di bawah Kesbangpol Banjarmasin. Melalui acara buka puasa bersama ini kada hanya sebagai ajang silaturahmi wan mempererat tali persaudaraan, tetapi menjadi kesempatan untuk merencanakan kegiatan berikutnya dalam rangka meningkatkan kualitas pendidikan wan wawasan kebangsaan di Banjarmasin. Bambang Budianto berharap Raperda Pendidikan wan Wawasan Kebangsaan ini dapat menjadi payung hukum nang kuat dalam meningkatkan kualitas pendidikan wan wawasan kebangsaan di Banjarmasin. Alasannya ingin menganukan itu kenapa, Pak? Pertama, tentu kami ingin memperkuat pendidikan Pancasila di Kota Banjarmasin dengan mengadopsi kearifan lokal, sehingga katakanlah program pemerintah untuk menciptakan profil pelajar Pancasila dengan sekolah penggerak dan yang baru sekarang ini konsep sekolah rakyat dan sekolah Garuda, kita akan memberikan dukungan sebagai satu bentuk kegiatan supaya nanti katakanlah pembentukan wawasan kebangsaan bagi para pelajar itu tetap tidak meninggalkan ciri-ciri lokal atau kearifan lokal. Jadi tetap mereka menjadi satu pelajar yang berwawasan nasional, tapi tidak meninggalkan harkat mereka sebagai orang banua. Pak, di dalamnya itu ada etika nanti lah, Pak? Kenapa? Etika di dalamnya itu apa? Tentang etika. Semua, semua kita coba. Etika orang Banjar, peribahasanya, tutur bahasa, kesenian, budaya, tradisi, itu semua nanti akan kita coba. Kita perkuat dengan, ya, mudah-mudahan nanti masukan semua stakeholder bisa akan memperkaya bagaimana nanti pendidikan pelajar yang berkarakter diperkuat dengan pendidikan Pancasila, dengan moral-moral Pancasila, sehingga nanti menjadi pelajar yang memiliki wawasan yang luas, berwawasan nasional. Bila, Pak, diajukan ke Bapemperda DPRD, Pak? Kenapa? Bila diajukan ke Baperda, Pak? Ini usul inisiatif dari Inisiatif. DPRD. Oh. Jadi usul DPRD, kita mensupport bersama Kesbangpol. Iya. Nah, mudah-mudahan ini bisa terwujud tahun ini. Acara buka puasa bersama nang dihadiri pengurus Pusat Pendidikan Wawasan Kebangsaan Banjarmasin serta undangan lainnya ini sebelum berbuka puasa diisi terlebih dahulu dengan siraman rohani bersama Ustadz Doktor Haji Abdul Basir, M.Ag.